Teumpat peunikahan na rayeuk na ubit, walaupun ubit na maju dayah rayeuk ngon na dayah ubit. Aneuk lam gampông nyan dari alif ba tacok. Ya, jadi geutanyoe meunyoe nyan inoe dan nyan le na saboh gampông dua boh dayah. Ya, na saboh lagèe Blang Biyueng, saboh sosial, nyan inoe bagus, saboh harôh that wala dua. Tapi jinoe asai ék teuseumeubeuet, aneuk miet cukup ramé. Payah tacok aneuk ubit. Nan dayah cit, tapi bah lé ba taragam nyan awak nyan hana nan lom. Nyang penting aneuk Jawa nyan, tatamong nyang keu ngon nyan tacok, baru jeuet keu ureueng tanyoe. Tanyoe teuh nan dayah kon musim tinggi. Lagèe sikula cit. Insya Allah, meunyoe nyan takalon pat nyang na teudong ureueng tanyoe, payah surot ureueng nyan. Tapi ngon tapeugah, hai jak kalon teuh, atau kana je. Tapi na nyan ureueng gampông sekitar nyan mandum tundok keu dayah, insya Allah. Jeuet geutanyoe, rata teumpat peugöt laju. Nyang maju dayah rayeuk, ngon na dayah ubit. Kon ban sigoe dayah awak mahali tasimong aneuk miet lé ba laju. Talagak geutanyoe, insya Allah. Peue nyang na peristiwa ngon peue nyan tateupeue. Jadi, meunyoe keu nyan sama dengan geutanyoe dayah payah peutheun klop pat nyang na nyan nyang na. Ya, makin le dayah, makin ramé ureueng beuet. Ban hana dayah gampông nyan, hana jiteupeue sapeue, hana jiteupeue. Jeuet tajak tueng aneuk gampông, musti ngon dayah. Namun dayah kon maju SMP, kon ngon le SD. Hai, dayah teuka nyang gampông nyan pun ta sawa keu gampông. Lalu miet lé ba. Tapi di dak hana dayah, na cit beuet, tapi meunurot nyan. Tapi ban ka cocok dayah, nan walaupun aneuk miet taragam, maju dayah rayeuk ngon na ban tanyoe dayah ubit. Dan teupeue situasi nyan ngon na nyoe na. Insya Allah lam kampung nyan na beutahan nyang inan, na dua rutik jak u laén jiwoe lom keunan. Jadi awaknyan nyang beutôi. Jadi ngon keusatuan. Jadi tapeudeuh jinoe Aceh, meunyoe geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, pendidikan dan kesatuan. Keusatuan nyoe penting. Ya. Meunyoe Juluk nyan dan sekitar nyoe, saboh gampông, saboh dayah. Nyang lagèe nyan nyoe Blang Biyueng, hai boh. Meusapat ngon teumpat ramé ureueng. Dan nyoe kon syarat tateurimong mahali, dan alif ba tateurimong. Meunyoe tateurimong alif ba, padum buleuen, ka ibeuet Quran, padum buleuen, ka ibeuet kitab, beutôi-beutôi. Dan nyoe ureueng geutanyoe. Nyang di Tanjong. Ha, dua boh cit dayah. Cuma, karena di Teungku nyoe, bandua beuet nyang hinoe. Igat nyan, dari geuliet kitab Jawa. Nyan, bagai nyan pih peunoh ureueng, nyoe bak geugoe pih meunan. Jadi, geutanyoe nyang meunan, nyoe jinoe payah peudeuh nyang meunan, nyan cit geutanyoe. Dan itu bak ubit. Kon ban sigoe nan dayah tateurimong, hadi alif ba tateurimong. Meunyoe hana dayah keunan, nyan peureulèe aneuk Jawa, peureulèe aneuk nyan, kayu. Pesong keu lawan. Jadi ikan bawa nak jeuet keu ureueng. Tapi ban keunong sunnah geutanyoe. Oh, keu seni, karena di kayu malu, karena ada lain. Awaknyan hana jeuet keu seni. Teuma-teuma tagantoe, ka di kayu malu, ka ada lain, ka cukup lagak-lagak. Nyan watèe tagantoe nyan, kamoe jak u Medan. Undangan. Ideungoe lé awak meukeubot, umi lagak ka lagoe watèe geutanyoe cit. Rupanya hana soe gantoe, ban tagantoe. Leubeh gak seni geutanyoe nyan. Ada laén cukup kan, ada laén dikit mulut. Oh, jadi nyan dak keubot daerah Jawa beutatap nyan tagantoe. Awaknyan cit ka banceh kai ngon seni. Ada pula laén nyan kalon pingan bui peh. Aduh, peh pingan bu. Hai kaca gua jih di Arafah, nyoe tanya, kaca gua peh bak dua. Nyan kiban seni, tapi dah gantoe geutanyoe. Seni nyan nyang phon. Nah, dah laén. Pun beutôi teukalon nyan lagak-lagak tu dah laén, dah lagak-lagak lagi pada cuma aneuk muda. Keunan nyan ubah. Kemudian meunyoe meunan, lagèe almarhum Abu Usman Langat, nyoe neubah saboh desa, saboh dayah, saboh desa, saboh dayah. Jadi, dan na dayah nyan aneuk miet gampông nyan ka kawoe geutanyoe. Entah rayeuk kaji nyan, awai neubeuet, mantong tapi awai beuet jih kan nanti buka galak. Jari orang beuet takheun tu. Jari orang kena. Jadi, meunyoe nan payah jak tueng, istilah payah jak tueng. Payah jak tueng nyoe. Takheun dapreh kitab nyan, meulebat tadi buet gampông nyan. Tapi gara-gara tapeugah dayah, kon bak sigoe nan dayah ka tinggi that. Lagèe rumoh sikula, cit kon A nyoe pun. Nang gara-gara na A nyoe, na nyoe, baru maju SMP. Ngon na dayah buet. Aneuk nyoe ka jak jeuet dayah rayeuk. Nyan, jeuet geutanyoe teutap taboh nan dayah. Taboh nan dayah supaya adat-adat awaknyan ka meutuka. Jeuet leubeh-leubeh na daerah duek Jawa payah tatamong. Meunyoe hana teutap awaknyan kebon nyan jeuet. Mangat hana pajoh bu ureueng awaknyan. Cuman cara geutanyoe. Ya, nyoe pun, buat dalae tiep-tiep malam Jumat. Kan seni ka lagak-lagak dalae. Hana taba ureueng nyang kot keunong. Kai diikuti. Karena nyan hadis sawan. Tapi nyoe keuh beujeuet rata teumpat, tatamong saboh nan dayah laju. Padahai cit ahli bai buet. Jadi, nyang hasé jibuet nyan, jijak dayah rayeuk lom seubahagian. Tapi nyang hana tajak dong, hana jak dayah rayeuk. Ya. Jeuet tuan taboh nan dayah, tuan ka teuntèe ureueng rayeuk. Aneuk gampông nyan dayah tiok. Jadi, ngon tacok aneuk gampông nyan, dari alif ba tameunoe, meunyoe daerah Jawa, alif ba tan seumeubeuet ladôm, dak na meunan. Jadi, ban tapeudong dayah nyan. Tahap ka lheueh jeuet alif ba, jeuet Quran, kitab Jawa, Iqra. Keubaru nyan teuhah keudeh dayah rayeuk. Jadi, meunan cit situasi gampông nyan, ureueng syiek ka tapeubeuet, mak tapeubeuet. Nyan insya Allah meutuka. Meunan cit daerah Wahabi. Inoe lé lawan. NTT, Wahabi, Tali Uta, nyan macam-macam. Tapi insya Allah, ngon na dayah nyoe, tiep-tiep nyan tapeugah acara, tahibur rayeuk. Jadi nyang ureueng-ureueng gampông nyan kan ka geuteungoh, ya, ka geupeutang lé telepon ngon sapeue, geupeutang lé gurèe-gurèe di sinan. Untuk jak ureueng-ureueng, boh teunan mandum. Kan nyan, insya Allah. Jadi, mudah-mudahan takalon pat nyang na teudong dayah sunnah awaknyan gadôh. Dak Wahabi pih hana gadôh. Hai bana takalon bak nyang na ureueng tanyoe, gampông nyan ka jeuet ureueng tanyoe ka ahli awaknyan. Insya Allah. Le Wahabi nyan, kiban cara. Nyoe keuh ngon nyoe, hana laén. Ngon nyoe, sabab awaknyan lahé kitab itu, lahé jih. Tapi ban na dayah, mandum awaknyan pudar. Bèk jeuet ban saboh Aceh jih le awaknyan. Tapi mandum gadôh ngon gara-gara na dayah, insya Allah. Nyoe keuh Abu Muslim. Almarhum rahmatullah. Wahabi jinoe mangat that. Wahabi jameun peureté hasui siriek, bi-bi jak kitab nyan parah wajéb. Wajéb jinoe buku yue baca. Wan tabaca nyoe, negeri nyoe walaupun takrib. Nyan walaupun matan takrib tabaca, mendetil. Ya. Jadi, mangat that Wahabi jinoe, hana neucarông jih. Nyang Wahabi, jangan carông-carông jih. Tapi, nyan keuh ban udép ureueng tanyoe payah ureueng awaknyan. Insya Allah. Ilôn pih duek keunan jih.